KKCA amei along ja ning arongdunlo, ning chedondunlo. Lasi la Karbi arat aphan akemeji aphan keklem ke ning arong akamlo. Lasi ansose kurvangthu, ansose pachanthu nang KKCA aphan ta. Neli Karbi amei chokli chophejo as chairman alis tame ansose thekthe rere aphan ta ako ili thanthu longpo. Ba ili chinine adim ta bang ithanthupo, an chethan sroi chimum sroi te ning nangsamlo. Ansose Karbi itum ajutang pachan thekji aphan. Neli men ke Jensing Enghi, neli rong amatlo, Jensing Enghi, gaonbura amatlo. Ta chokli chophejo ta neli ta methang si upai jalo neli methang masi charjap nangkoklo. Kurusar ason thakthaklo, neli ta cheman nangkok upai jalo lasi. Nelitum ta thekthe rere ta nangtum aphan ako nangcho arjudunthupo. Sose nangthan kang, budi sere nangthan kang thekji aphan neli ta nangtum aphansi ning nang